Selâm aleyküm, aqşamlar hayırlı olsun, qıymetli dostlar! Efirde Noman Çelebicihan adına bağışlanğan programma studiyada daima olğanı kibi sizler içün Gülsum Halilova çalışa ve efirimniñ musafiri qırımtatarlar Qırımtatarlar Milliy Meclis reisi, Ukraina halq deputatı, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti Refat bey Çubarov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz! Hayırlı aqşamlar! Qıymetli dostlar, bu yerden de sizlerge muqaddes Ramazan ayıñız hayırlı ve mubarek olsun dep aytamız. Tutqan ibadetlerini, orazalarıñıznı, yapqan ibadetleriñizni Alla qabul ve maqbul eylesin. Bunen de beraber ATR telekanalınıñ Facebook saifesinde de bugün sualleriñizni bizlerge yaza bilesiñiz, men ise olarnı imkân olğance seslendirecem. Ve subetimizni bu afta devamında eñ aktual ve eñ meraqlı haberlerniñ muzakereleri ile Başlayıq. Refat ağa, mına kene de keçken programmamızdan bir afta keçti ve aslında bu afta devamında bir çoq meraqlı, kene de halqımıznı sarsıtqan haberler yüz berdi. Bilemiz ki, mına bu künleri Cohar Melasanov degen bir yaşımız Yalta şeerinde cesedi anda olğanı belli olğan eken. Aslında dört kün evelsi ğayıp oldı ve tek dört künden soñ onıñ endi cesedini, sanki dersiñ, qayadan tüşkeni sebebinden taptılar. Siz aslında bu adisege nasıl qıymet kesesiñiz ve nenen bağlaysıñız bunı? Şimdi öyle bir zamanda yaşayıq ki, ve hayatımız aslı çoq imtianlarnen bağlı. Birinciden siz bundan başladıñız ve men de bunı söylemege isteyim ki, Allah bize epimize nasip etti yeni Ramazan ayına yetiştirmege ve bilem ki, vatandaşlarımız çoqusı, episi olmasa da, amma biñlernen, biñlernen ve gençlerimiz episi şimdi oraza vaqtında, bir-eki daqqadan soñ Qırımda şimdi iftar zamanı başlanacaq. Men bütün bu Ramazan ayında oraza tutqanlarına hepsine Ramazan ayımız hayırlı olsun demeye isteyim. Bütün milletimize hayırlı olsun ve bütün niyetlerimiz yerine kelmesi içün bütün dualarımızı buña bağışlayıq. Kerçekten de keçen yayınımızdan soñra Qırımda kene de bazı böyle milletimiz içün çoq qaplı olaylar oldı. Birinciden, men doğru hatırlasam, beşinci iyünde Büyük Qarales degen köyümizde, Bağçasaray rayonında, oradaki 54 yaşındaki İsmail Mustafayev degen vatandaşımıza qarşı basqınlar yapıldı, evine keldiler, 30 dane, 30 daneden ziyade silâhlı askerler, kene de maskeler, İşte, orada araştırmalar yaptılar evinde, kendisini alıp gittiler polis bölgisine. Aqşam azat ettiler, amma böyle bir mahkeme davasını açtılar. Dersiñ ki, tap Ukraina zamanında, 2012-nci senesi orada bu dağlarda ağaçlar kesilmiş eken de, onı qabaatlı kibi köreler. Amma bütün bu evini darmadağan yapqanlarnı aradıqları onı köstere ki, bu vatandaşımızğa, İsmail Mustafayevğa, aynı bu diger arqadaşlarımızğa kibi qabaatlar köstermege tırışalar, Hizb ut-Tahrir, işte bilmeyim, öyle olmaycaq şeylerni uyduralar. Bu bizim içün bu haber çoq böyle aftanıñ başından böyle ya da bazar künden böyle kelmiş edi. Ondan soñ doquzıncı doquzıncı iyünde Cohar Meslânov, çoq genç balamız, 20 yaşında, eger yañlışmasam, Aqmescit universiteti üçünci kursta oquy. İşte, bir kün birisi bilmey ne yerde, eki kün bilmeyler. Üçünci künü işte episi onı aramaya ayaq üstünde ediler. Polis de vaqtında ana-babalarından bu arizanı qabul etmediler. Ne olsa da, balanıñ yerinde meftanı bulundıq ve Ay-Petri etraflarında. Şimdi oradaki bu işgalcilerin akimiyeti işte qaza oldı diye bunı köstereler. Amma men bunı da özüm Feysbukımda yazmış edim. Bu soñki milletimize qarşı açıq cinayetler yapqan soñ olarıñ sözlerine şimdi böyle inanması da çare yoq. Men şimdi söylemey olmam, bu Cohar balamıza ne oldı, qazamı, mahsus cinayet yaptılarmı oña qarşı. Oradaki arqadaşlarımıza bunı çoq da becerdikleri qadar araştırsınlar deyip, böyle biz emirler berdik. Refat ağa, subetimizni elbette devam etermiz. Küçük bir teneffüske keçemiz. Qıymetli dostlar, şimdi Qırımda iftar vaqıtı, ATR telekanalında ise ezan yañğıray. Allahu Ekber, Allahu Ekber! Allahu Ekber, Allahu Ekber! Eşhedü en la ilahe illallah! Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales-salah. Hayye ales-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Allahım, Seniñ rizañ içün oraza tuttım, Saña inandım, Saña güvendim. Seniñ rızqıñ ile orazamnı açtım. Ramazan ayınıñ yarınki orazasına da niyet ettim. Artıq menim keçken ve kelecek günahlarımı bağışla. Amin. Kerçekten de muqaddes Ramazan ayıñız daa bir kere hayırlı olsun, qıymetli dostlar! Allah doğru yoldan ayırmasın, imandan ve dinimizden de bizni ayırmasın. Biz ise subetimizni devam etemiz. Mına, Refat ağa, bundan evel işbu halqımızda, ana Vatanda olğan bu problemler aqqında söz yürsete edik. Asılında, mına, kene de tintüv ve bu Cohar degen yaş balamıznıñ vefatı ile, asılında, sizce, Böyle areketler daa asılında ne qadar devam etecek, bunıñ bir soñu barmı ve belkim biz bir şey yapa bilemizmi? Bunıñ soñu bar ve bunı epimiz bileyik, ne zaman soñu kele bilir, ne zaman oradan, ana Vetanımızdan rus işgalcileri geri kitseler, kendileriniñ sıñırlarına qaytsalar, O rus işgalcileri orada olğanıncek böyle qaplı şeyler daa insanlarımıznıñ başına, yazıqlar olsun, qaytıp kele bilir. Biz bunı iç bir türlü ne kontrol etmeye beceriyik, çaremiz bar, ne de bir türlü bile bir azlaştırmağa. Amma biz burada Qırımnıñ dışarındaki olğan Qırımtatar Milliy Meclis azaları, diger arqadaşlarımız Qırımğa bütün dünyanıñ diqqatını çekmege tırışıyıq. İşte bu, bugün yapacaqlarımız bundan. Amma eveldeki yayınlardaki söylediğimiz kibi, rus akimiyeti ya da Moskva buña da çoq bu bütün dışarıdaki kösterilgen çağıruvlara ya da bilmeyim muracaatlarğa biz istediğimiz böyle şekilinde böyle bir diqqat etmey. Çünki Rusiye kendisi yapqanını doğru deyip saya da, amma bizim vazifemiz burada bütün diger ülkeleri, diger halqara toplumları, işte bu Rusiye orada böyle bir cinayetçi güç kibi olğanını kösterip, onı oradan tez-tez çekip almağa. Mına bilemiz ki, kerçekten de halqara teşkilâtlarınıñ biz bizge qarşı desteklerini, qol tutqanlarını duyamız. Areketlerde de bu şimdi nasıl körüne? Meselâ, bilemiz ki, Amerika Qoşma Ştatları tünevin Nuland bildirgen edi, sanktsiyalarnı da küçleştirecek eken, Frenkistanda ise aksine sanktsiyalar azlaştırılacaq eken. Şimdi burada çeşit türlü fikirler meydanda çoq yüre ve bularnı öyle añlamaya kerek ki, böyle genelde, genelde Batı ülkeleri ve birinciden Amerika Qoşma Ştatları Rusiyeye Qırımnı bağışlamacaqlar. Bu genel böyle baqışuvda. Amma taktika olaraq burada çeşit türlü diger fikirler ola bilir ve bu fikirlerin etrafında oyunlar da ola bilir. Bazıları, misal içün Frantsiya ya da digerleri kibi soyları, deyler ki, Rusiyenen dialog qurayıq da ve bu dialognen, bu dialognen bizler Rusiyeni yımşatayıq. Digerleri deyler ki, bizim kibi soyları deyler ki, dialog iç olmaz. Dialog olacaq olsa, Rusiyeni yımşatmaq degil de, Rusiyeni eveldeki bu halqara tarafından tanılmış sıñırlarını Rusiye qabul etmesi. Başqa iç bir türlü olmaz. İşte çalışayıq hepimiz. Men bilem, Qırımda da çeşit türlü böyle insanlarımızın seslendirilgen fikirleri buraya kele. Bazıları deyler ki, ne qadar da beklemeye mülkün. Bazıları bunda, bunda gelip onı betimden, betime baqıp, böyle sorum kibi isteyler, Refat ağa ya da Refat, eger büyükleri olsa, daa biz ne qadar orada bekleycek, ne qadar da sabır etecek, ya siz olara neçün öyle añlatmaya olmaysıñız? Burada mesele añlatmaya olmaysıñızdan degil. Burada mesele işte bütün ülkelerin bu kendilerin alğan siyasetleri episini bir yere, bir meydana ketirmesi. Bugünden bugün kene de söylemeye isteyim ki, böyle genel körüşüvde bunı dünya becere, biz de becereyik. Amma yarım seneye şimdi bu ya yaptırımlar ya da sanktsiyalar devam etilecek. Amma ondan soñ ne olacaq, işte buña çalışayıq. O sebepten oradaki bütün olğan qırımtatarlara qarşı cinayetlerni biz dünyağa bildirmege, seslendirmege, añlatmağa episini vaqtında tırışayıq. Asılında, mına köremiz ki, aynı şu sanktsiyalar Rusiye Federatsiyasına da büyük bir tesir eteler, mına iqtisadiyatı tarafından. Ve mına biz de bir çoq programmalarımızda, saba programmalarımızda bir çoq Rusiye iqtisadiyatçıları ile subet etemiz ve aytqanlarına köre, kerçekten de Rusiyede şimdi iqtisadiyat çoq küçük derecede ve çoq müşkül de alda. Şu sebepten aynı bilemiz ki, aynı şu künleri bu Keriç köpüri qurulması ile de bir çoq muzakereler ve problemler anda çıqqan, mına toqtatılğan onıñ qurulışı. Sondan ise aksine bir haber bergenler, öyle şey olmağan asılında. Siz umumen alğanda bu meselege nasıl qıymet kesesiñiz ve tüşünceñizge köre bu köpürniñ qurulışı sizce ne qadar da, nasıl derecede ve nasıl devam eter? Şimdi böyle añlamaya kerek, Rusiye Federasyonıñ bu ekonomik durumu er kün-künden daa çoq çöke. Çökken sebebi, çünki bu halqara ya da diger ülkeler tarafından bütün bu qabul etilgen yaptırımlar, sanktsiyalar çoq Rusiyeniñ bu ekonomikine çoq keder ete. Çünki bir taraftan böyle kredi almaq içün para birisi endi Rusiyeye vermey. Çünki kredi alınmasa, çoq yönelişler toqtayıp qala. Çünki para, bilesiñiz, ekonomikinıñ içinde bile qan kibi bile, eger qan olmasa, insan ölip qala. Aynı şu şekilde. Ekinciden, eger paranen de böyle satın alacaq olsalar, dünya tarafından bütün bu yeni tehnoloji ya da yeni aletler, bütün diger kerekli şeyler, mallar satılmay Rusiyeye. Amma em Rusiye onıñ içün qaplı, bu kredi verilmediği. Çünki kendileriniñ o qadar paraları yoq. Ve bu petrol fiyatı da çoq düşmüş edi, tikaran köterildi şimdi, amma olar istediği qadar degil, 100 dollara da çoq ösermi, ösmezmi, onı da birisi bilmey. İşte bu sebepten şimdi Rusiyeniñ çoq bölgelerinde durum pek çoq ağırlaştı. Ve elbette bu Rusiyeniñ ekonomik durumı ağırlaştığı Qırımda da duyula. Qırımda da duyula dediğim o sebepten ki, çünki Qırımğa nasıl olsa da Moskva çoq diqqat ete ve başqa yerlerden paralarını toplayıp ille Qırıma ketirmege tırışa. Çünki Qırımnı bütün dünyaya bile bir süslenmiş bir topraq kibi köstermege tırışa da, Amma buña da baqmayıp, bazı büyük böyle projelerinde olarda batıp qaldılar. Siz söylediğiñiz projeler bunıñ içinde. Misal içün, tikaran başqasından başlayıq. Keçen seneleri ne qadar söylemiş ediler, endi biz keldik, qırımtatar milletine yardımcı olacaq, Ukraina 23 sene devamında bütün bu qurulmağannı, oqullarnı baqmadıqlarını, bilmeyim, biñlernen insanlar evler almadıqlarını biz eki-üç senede yapacaq ve milliardlar, milliardlar ayırılacağını bildirdiler milletke. Men şimdi hatırlamayım, hatırlaması da çoq önemli degil. Bilmeyim, bir beş sene içinde 200 milliard ruble qırımtatar milletini yerleştirmege, ondan başqa, bilmeyim, Qırımnıñ yollarını yeniden tabirlemege, ondan başqa kurortları iyeleştirmek içün ve köpür. Köpür meselesi, işte, Rusiyeniñ esas toprağını ve Qırım yarımadasını bağlanacaq bir köpür. Bunı planlaştırdıqları vaqıt fiyatnı çoq bile östürmiş ediler, eki-üç milliard dollardan başladılar, soñ üç-dört milliardqa keldiler. Ne olsa olsun, amma bu sene de bir milliard dollar ayırmağa planlaştırdıqlarını şimdi yerine ketirmege olmaylar. Qocaman bir Rusiye devletinde bir milliard dollar tapmağa becermeyler. Amma bu şimdi büyük bir skandal kibi ola da, belki de yaqın zamanlarda köpürni qurucılığını devam etmek içün belki de başqa bölgelerge para ayırmayıp Qırıma bere bilirler. Amma bu añlaşıldı ki, bu endi nefesleri toqtayıp qala. Ve ille bir vaqıt bu büyük bir Rusiye Federasyonu soñki nefesini alıp orada da geberip qalacaq. Aytmaq mümkün ki, bu Rusiye iqtisadiyatınıñ endi altı ola bile. Yoq da, Rusiyeniñ çoq büyük potentsialı bar, çünki er bir taraftan, bir taraftan kendi milletini o qadar ezmişler ki, bu millet bütün bu akimiyet söylediğine inana. Bu Ukrainadaki ya da qırımtatar milleti kibi degil. Milleti her gün aldatalar, aldatalar, amma televiziona baqıp böyle bir zombi kibi inana, işte yarın yahşı olacaq, birbirsi kün yahşı olacaq, ya da bilmeyim, ebet çoq qıyın oldı, amma Allaya şükür bizde savaş yoqtır. İşte bir-birlerine böyle devlette esaslanıp aldatalar. Bu birincisi. Ekincisi, Rusiyede mualefet ya da oppozitsiya qalmadı. Hepisini böyle basqın yapıp, dışarığa bile çıqmasına mecbur ettiler. Kimler razı olmadılar, oları hapiske bıraqtılar. Aynı bizim milletimizniñ kibi kendi muhalefetini yaptılar da, endi bu taktikanı bizim milletke qarşı ketireler. Kimler oradaki bu işgalcilerin politikasına razı degil, ya kimler böyle eskideki kibi kendi fikirlerini açıqtan seslendireler, kendi fikirlerini bildireler, olarğa birinciden evlerine kelip basqınlıq yapalar, tentüvler yapalar. Ekinciden, eger insan toqtamasa, hapiske bıraqalar. On sekiz dane arqadaşımız şimdi hapisteler. Bazılarını işte qaçıralar. Soñ ölüm şeklinde tapayıq biz oları, digerlerini qorqutıp dışarığa çıqarmaya isteyler. İşte bu sebepten şimdi Rusiyeniñ bu Putin ve onıñ yaqınlarınıñ bazı vaqıtları bar. Olarnıñ eñ büyük şimdi bu neleri, fırsatları. Vaqıt. Ve vaqıtı şimdi olar, çünki Ukrainanıñ vaqtı pek çoq az, ve bu vaqıtnı qullanıp, olar şimdi Avropa ülkelerin liderlerini kendi tarafdarları olmasına böyle tırışalar. Onıñ içün Avropada şimdi böyle bazı farqlı fikirler peyda ola, çünki Rusiye şimdi bütün para potentsialını, aqıl potentsialını episini Batı ülkeleri bile taşlayıp, oradaki siyasetçilerni kendisine tarafdar yapmağa tırışalar. O sebepten işte Rusiye da böyle durumda bir-eki sene sürebilir. Çünki petrolü var, ucuz olsa da, amma er kün o qaynaqlar çalışalar, petrol sata, gaz sata, kendi milletini er kün basıp, onı sustura. İşte böyle, böyle bir devlet. Stalin zamanı kibi oldı. Ya mına bundan evel siyasiy mabuslarımıznı da añdıñız. Bilemiz ki, şimdi Ukrainada, mına Rusiye Federatsiyasında oturğan bir çoq ukrain, Federatsiyasınıñ apishanelerinde oturğan bir çoq ukrain siyasiy mabuslarnıñ deñiştirmesi ile muzakereler yürsetile. Şimdi on bir dane siyasiy mabus aqqında söz yürsetile, em de bu aqta Petro Poroşenko öz press-konferentsiyasında da bildirgen edi. Asılında bu insanlar arasında Qırımda oturğan bizim siyasiy mabuslarımız barmı? Olarnıñ deñiştirilmesi içün bir de bir muzakereler şimdi yürsetilemi? Şimdi oradaki bu kişilerimizi deñiştirmek içün Rusiye kendi kendisine bir printsip qabul etti de ve bu printsipni bütün dünyaya tanılmasına mecbur ete. İnsanlarımızı deñiştirmek içün mahkeme qararı kerek. Mahkeme geçmeyince iç bir insanı bu cedvellerge olar cedvellerimizde köstermege razılıq bermeyler. Ve bilesiñiz bizim 18 dane vatandaşlarımız Men episini ayırmayım, vatandaşlarımız deyrim, çünki orada eki yaqın qardeşlerimiz, musulmanlar, olar diger milletli, Sevruk ve daa birisi. Amma men episini 18 dene dedim vaqıt, oları biz iç ayırmayıq, çünki olar da bizim kibi, olar musulmanlar, olar Qırımnı seveyler, olar bizim vatandaşlarımıznıñ içinde. Şimdi bu 18 dene kişimizden Ahtem Çiygozdan başlayıp ve soñki bu yaqında Hapiske bıraqqan arqadaşlarımızdan olar da birisi mahkemede daa mahkeme qararı yoqtır. Amma biz oña baqmayıp, eger bizim, ebet, bizim kişilerimiz de bu cedvellerde olğanını burada çalışmalarımız alıp barayıq ve inşallah olar, olar aslı hepisi kösterile, amma olarnıñ içinde soñ kimler mahkeme qararı bar, misal içün Afanasyev, Sentsov kibi soyları, olarnıñ mahkeme qararları bar. Bizim arqadaşlarımızın da bu aqsız, haqsız mahkeme olsa da, amma öyle mahkemeniñ de qararı yoqtır ve öyle qarar olmayıncıq Rusiye cedvellerge olarnı Demek ki, gidirmege. bu mahsus yapıla, qarar tezden alınmasın dep. Şimdi men mahsus yapıla demem, buları bile deñiştirmek içün. Çünki mına Şimdi bilemiz orada ki, mahkeme. Degermenciniñ otuzdan ziyade endi mahkemesi oldı. Mahke, o mahkemeler degil de, o içeride olğanınıñ zamanını uza, çoqlar, uzaqlaştıralar. Uzaqlaştıralar, Uzaqlaştıralar. mahsus yapalar. Onı mahsus yapalar. Neden mahsus yapalar? Çünki oradaki bütün bu mahkemeye toplağan, toplağanları episi yalan ve qanunğa qarşı olğanını orada körüle de ve olar şimdi Mahkemeye bu çıqsa, mahkemede bu hepisi jurnalistlerin, advokatların yardımlarınen bular hepsi körünecek, insanlarımızı haqsız içerde tuttuqlarını. İşte onıñ içün şimdi mahkeme zamanını uzatalar olar, uzaqlaştalar. Mına bilemiz ki, Sudaq şeerinde de dört tane vatandaşımız mahkemeden keçti, sanki mına 18 mayıs künü avtoprobegte iştirak etkenleri sebebinden olarnı qabaatladılar ve bu mahkemede olarnı aqladılar. Siz bunı nasıl Şimdi baqıñız, burada bunı çoq yahşı añlayıq. İşgalciler kendilerine iç bir zarar olmaycaq yerinde bazı yerlerde mahsus insanların haqlarını da tanıyabilirler. Kendilerine zarar etmeycek olsa. Çünki o insanlarımızı mahkemeye ketirdikleri haqsız edi. O insanlarımız iç bir türlü qanunlarını, oların böyle qanunlarını bozmadılar, qarşı çıqmadılar. Ne olmuş? İşte arabalarınen, qırımtatar bayraqlarınen bu matem kününi böyle bir tedbir keçirdiler. O qadarlıq. Hepsi olar keçirile er kün. Deycegim, birinciden, mahkemeye oları çağırdıqları haqsız edi ve mahkemede kerçekten de ceza qararını almadılar. Bu bizim insanlarımız haqsız olğanlarını, huquqnı bozmadıqlarını tanıdılar. Amma yarın-öbür kün daa bizde ne yerde sorun ola bilir ve ne yerde nasıl cinayetler yapacaqlar, onı Alla saqlasın. Deycegim, bir yerde bir-eki insanımıznıñ haqlarını tanıdılar da ve ondan bu işgalciler Allaya şükür, endi huquq yolundan ketecekler, öyle bir fikir peyda olmasın. Oynaylar olar, oynaylar. Rusiye, Rusiye deyim, sovet zamanında da böyle şeyler bar edi. Bir dene, eki dene insanı dersiñ ki, sen daa gençsiñ, sen daa bir şey deyip, böyle sözlernen mahkemeni qapatır ediler. Amma kerçek çalışqan, milliy arekette böyle derence çalışqan insanlarımızı bütün bu cezalarnı, haqsız cezalarnı öyle verir ediler. Onıñ içün böyledir. Mına, Refat ağa, bilemiz ki, aynı şu künleri endi Meclisniñ, qırımtatarlarnıñ yekâne temsiliy organını Rusiye Federatsiyasında yasaq etkenlerine endi bir ay tola. Mına bu bir ay çerçivesinde, bu bir ay içersinde asılında ne deñişti? Bazı şeyler deñişti, belki hepsini şimdi açıqlamay olmam televizionda. İnsanlarımız çalışalar, çünki bu apellâtsion mahkemeye berdiler, apellâtsiyaya berdiler o qararını ve yuqarı mahkeme baqmayıncek bu qabul etilgen qarar da gerçeklenmey, gerçekleşmey ve bu sebepten şimdi oradaki meclis azalarımıza bile direkten ve açıqtan bile qarşılıq köstermeyler olar. Ne vaqıt bu yuqarı mahkeme tarafından bu qararlar qabul etilse, o vaqıt istediklerini yapa bilirler. O sebepten bizler çalışmalarımızı devam eteyik. Ya mına Qırımda olğan meclis azaları, olarnıñ faaliyeti şimdi nasıl, aslında çalışalarmı? Farqlı. Farqlı. Çalışqanlarına biz çoq sağ oluñız deyik ve yapqanlarını epimiz körüyik. Oradaki arqadaşlarımız da, menden beklemeñiz, adlarını söylemeycem, bölgelerini söylemeycem. Çünki yarın varıp evlerine kirecekler. Çalışqan arqadaşlarımız çoq sağ olsunlar ve oradaki milletimiz de o qadar bile doğru kendisini alıp barğanı içün çoq Büyük teşekkürler. On sekizinci mayıs er bir şeyni kösterdi. Geçen senege baqtığımız vaqıt, 2015-nci sene on sekizinci mayıstaki alıp barğan çalışmalarımız ve bu sene alıp 2016-da alıp barğan bütün bu tedbirlerimiz o qadar çoq farqlı ki, bu sene insanlarımız eyecanlandılar. Bu sene insanlarımıznıñ qorquları olmuş olsa, oları çekip dışara bıraqtılar ve bu sene çoq yerlerde insanlarımız qırımtatar milleti orada var olğanını bu on sekizinci mayısnen bağlı tedbirlerde bütün dünyağa kösterdiler. İnşalla, yaqın zamanda 26 iyünde, mana bu bir on künden soñra, on beş künden soñ, eki aftadan soñ, bilesiñiz, Qırımtatar milliy bayraq bayramı kele. E, biraz tafsilâtlıca, ne olacaq, ne planlaştırıla? Şimdi biz burada Qırımtatar Milliy Meclis azalarınen, cemaat cemiyetleriniñ rehberlerini ve temsilcilerini topladıq Qırımtatar Milliy Meclisiniñ ofisinde, Kiyevde bugün böyle bir toplantı keçirdik. Biz burada planlaştırdıq kendi buradaki yapacağımızı. Hersondaki bölge meclisinen aqıl tanıştıq, olar da orada planlaştıralar. Lvov bar, diger şeerlerimiz bar. 26 iyünde Qırımtatar milliy bayraq bayramınen bayramına esaslanıp, bizler birinciden buradaki bütün kendilerimizin torunlarımızı, balalarımızı, bütün buradaki vetandaşlarımızı birleştirip kene de bu milliy duyğuları, etrafımıza kene de qırımtatar temasını bildirmesi, ebette kene de bu mediaların vastasınen dünyaya bunı açıqlaması, amma eñ önemlisi bize er senedeki kibi bütün dünyada Qırımtatar milliy bayraq kününi keçirmesi. Burada çoq tedbirler alıp barılacaq. Burada yürüş olacaq, bu qırımtatar büyük bayrağınen Hreşçatikte yürüş olacaq, balalarımız bile bir konkurslar keçirecekler, gençlerimiz arabalarınen avtoprobeg yapacaqlar. İnşallah, Qırımda da çoq şeyler yapılır. Onı da şimdi arqadaşlarımız orada planlaştıralar. Ya mına bütün dünya qırımtatarlar diasporalarında da bir de bir şeyler olacaqmı? Planlaştıralar şimdi. İnşallah, yaqın zamanlarda olar açıqlarlar. Bu bayramdan da başqa bu sebep. Sebep oradaki bütün bu cemiyetlerimize diger ülkelerde Rusiyeniñ büyük elçilikleriniñ digerlerde varıp işte qapılarını urıp kene de qırımtatarların bütün bu durumlarını añlatıp dünyağa Rusiyeden böyle keskinden qırımtatarların aqları tiklemesine soraması ve bunı añlatması. Ve soñ olaraq, Rifat ağa, mına subetimizni yekünler ekende, bilemiz ki, mına Ervin bey İbragimov endi eki aftadan çoq ğayıp. Ve aslında onıñ ne yerde olğanı aqta bir de bir malümatlar barmı, nasıl işler bar? Yazıqlar olsun. Yazıqlar olsun, bizde daa öyle bizim yüregimizi bile bu olğan ağırlıqlardan qurtaracaq haberler kelmedi ve kelecekmi da bilmeyik onı. Oradaki arqadaşlarımız Ervin qardaşımızın babasınen, anası tikaran ağır durumda, er vaqıt bağ tutalar. Aslı bunen qullanıp, bu sualiñiznen qullanıp, bunı böyle bir rica şekilinde bütün sizi seyir eten vetandaşlarımıza söylemege isteyim ki, orada 18 dene hapiste olğan vetandaşlarımızın qorantaları bar. Bu qorantalarda 18 yaşını toldurmağan Çoq balalar bar, 49, elliye yaqın bir sayıp bermiş ediler maña. Ondan soñ Reşat Ametov rametliniñ qorantası bar. İşte Ervin İbraimov da soñunı bilmeyik, ana-babası bar. Mumine Aliyeva, Alla ramet eylesin. Yañlış söyledim familiyasını? Doğru. Da, onıñ yaqınları barlar. İşte bu mubarek Ramazan künleri vetandaşlarımız bütün bu qorantalarğa ziyaret yapsınlar. Orada em moral yardımı, böyle insanlarğa duyğu vermesi, işte beraberlik olğanımıznı köstermesi, Bazı qorantalar, belki de bazı degil, hepisi maddiy yardımğa da muhtaclar. Öyle yardım da olsun. O balalarğa olsun. Oradaki bazı vetandaşlarımız, olar çoq sağ olsunlar, Lilâ hanım ve digerleri, bu bizim balalarımız degen kampaniya başladılar. Birleşsinler öyle kişilerimiznen de bu qorantaları iç unutmayıq. Ne Ramazan künleri, ne diger künleri. İnşallah bir gün bu qorantaların başlıqları Bu azat etilecekler, hapisten çıqacaqlar. Em kendi qorantalarınen birleşecekler, em bizlernen birleşecekler. Bizlernen birleşmege istedikleri vaqıt betimiz açıq olsun. Biz de ümüt etemiz ki, endi Qırım azat olğanda balaban bir iftar sofrası başında toplanarmız ve bu künlerni qayd etermiz. Biz ise programmamıznı yekünleymiz. Aziz dostlar, vaqıt toqtamay kete. Bazı zamanları endi keç qaldıq dep aytmaq içün da keç ola bile. Şair ne degen, Quş ölgen soñ, sen uçqanını hatırla. Ya er şey bitken soñ, vatandaşlar, hatırlavlarnıñ ne manası bar? Bugün bizge ne kerek? Keç qalmaqtan saqınmaq kerek. Bugün bizge devlet kerek. Devlet içün areket, areket içün ise yürek kerek. Bizim yüreklerimiz şimdi yapılğan aqsızlıqlarnı sezip patlaycaq ökesinden. Ne eyleyelim ki, bugünde-bugün duyğularnıñ ögge fışqırmasınıñ faydası yoqtır. Bizge fayda ketirecek şey bu boysunmamaq, yüzüni saqlamaq ve küreşmektir. Eminim, ağlavdan vazgeçmek kerek. Felâket kelse de milletniñ başına, Qırım içün küreşte pak olsa yürek, olurmız biz saip topraq taşına. İlerideki yayınlarımızda körüşkence.